Pinuji ma Tuhan i di denggan ni basana na mangihuihuthon ngolunta sahat tu partingkian on. Huhilala hami do angka amangboru na burju, burjumuna manjangkon hami di ulaonta di bagasan partingkian on. Jala ndang na holan hata i, memang burju do hamu huadophon hami. Jala hamu ma nuaeng huida hami gabe motor penggerak di tongatonga ni punguan Simatupang Sianturi na adong di Pulau Batam on. Alani i pe sai angka sehat-sehat ma hamu amangboru, namboru na burju. Ganjang ma umurmuna, sai angka anak na marbisuk, dohot angka boru sipudun jambulan ma angka ianakhon dohot pomparanmuna tu angka tingki-tingki na naeng ro. Molo tung pe hupasahat hami ulos on, i ma ulos na hapal, ulos na ganjang on. Asa marbarita gabe, marbarita horas ma begeonnami tu angka tingki-tingki na naeng ro. Molo ulos amangboru boi do ternilai hargana. Alai pangidoannami tu Amanta Debata i ma na so tarasam argana. Alani i pe sai dapot ma angka na uli, dapot ma angka na denggan tu joloan ni ari on. Marhite angka pomparanmuna, antong asa pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian. Tu dia angka amangborungku na burju, dohot namborungku na burju mangalangka, sai tusi ma dapotan pansamotan dohot pansamotan. Ima tutu. Simonang-monang amangboru, baen musikna i.